Heddiw yma, Marshmallows. Croeso i artisaniaeth.com. Heddiw yma, dyn ni'n mynd i neud rhywbeth dwi wedi bod eisiau bod wneud ers dipyn golew wan. Reverse engineering, store-bought product. So, heddiw yma, dyn ni'n drio ail-greu Tunnux tea cakes. So, dwi wedi wneud y maths ar hein, sadly enough, trwy gymharu y level o fat a protein a blawd a pethau fel la. So, i ddechrau fo, biscuits, just cymysgedd o flawd a blawd wholemeal di hwn. Dyn ni wedyn yn mynd i ychwanegu menyn hydawdd di cael ei selio ar faint o saturated i unsaturated fats yna yn y tea cakes. Cymysgu hyn efo gilydd a tywech nhw'r bwrdd. So, nes i fyma o just rolio nhw allan o flats. Mi newch chi sylwi bod nhw'n reit rhydd, ond dim otch am hynna i fod yn onest. Nath nhw dal ar ysbryd gilydd, torri nhw gyd allan a rhoi nhw ar baking trim efo yma. Fewn nhw i ffwrn 180 gradd o am tua 10 munud. Nes i drio 12 munud a nes i deimlo fel bod o bach yn rhy hir de. Yna flas bach rhy brown arnyn nhw. Nesa, dyn ni yn mynd i taclo marshmallow. So, o be ni'n gallu weld, o na ddim gelatin yn byd yn yr marshmallows. Felly, just Italian meringue ydy marshmallows ma. A am esboniad llawn o'r Italian meringue ewch ar y wefan. Ond am wan, dwi just yn toddi'r siwgr a dŵr efo gilydd, rho hwnna ar y pan. Gres fo fyny, tam wedi cyrraedd 105 gradd Celsius. 120 gradd Celsius rhywbeth fel. A wrth gwrs, dyn ni wedyn yn ychwanegu siwgr tawf yma wedyn i'n gwynwy sydd wedi cael ei chwipio fyny fyma efo bach o acid a'r tarig a vanilla. Nath mae gymysgedd yn glossy neis, dyn ni di wrthfan. Dyn ni sine oedd llenwi mold bach silicone. Swnio'n hwyd beth o'n dal i siap yn bach gwell. So, lenwi si nhw fyny efo fluff ma a wedyn mewn i freezer efo nhw wedyn. Fatha insurance nes i isio gweddill a just llwyddo fo ar trio mwltio fo mor dda ni medru. Hein nath o allan y gora, so os da chi yn stuck, dwi yn awgrymu llwy. So, na chi, marshmallow fluff di wneud. So, dwi beth di bod yn da iawn am tempero siocled, ond na i gedda chi trwy y logic fi anyway. So, gynta ti'n gymryd y siocled a ti'n tofi fo i 45 gradd Celsius, neu cygwarad o'r bob un crisial yn y siocled. Ti isio wedyn oeri'r siocled na lawr i 32 gradd Celsius. Pwynt lle mae'r crisiala cynta yn dechrau ffurfio trwy ychwanegu siocled dyn ni di torri'n fan i fewn iddo fo. Trwy ychwanegu'r crisiala yma, mae'r crisiala yn tyfu o'r hada yna. Sy'n probably'n anghywir a dyna pam nath o'n gweithio, ond logic fi oedd os o'n i'n cadw'r siocled mewn bath dŵr ar 32 gradd Celsius, ta hwnna'n wedyn just yn dal y siocled ar yr tymheredd cywir as yr siocled yn cael digon o amser i ffurfio'r phase 6 crystals. A nes i just gadael am yna dyn am tua 10 munud neu rhywbeth. Ysgwyd y botel bob un hyn i neu siŵr bod yr siocled i symud o gwmpas digon. Sy'n unwaith nes i demoldio yr marshmallows. Por y siocled ar ben o. Felly, dwi'n meddwl ta'r gwers dyn ni'n gael o'r tea cakes ma ydi paid a planio pethau gormod. Os dyn ni'n sbino nhw'n iawn, dyn ni weld mae'r ein crwn, yr ein nes i siapio fo llwy, wedi reis yn edrach y gorau. Felly, gwers 1, peidiwch o planio yr moldio gormod, just diolch yn edrych llwy. Gwers 2, o'r un oedd wedi cael ei ddal mewn waterbath, yn edrych yn oce, ond mae'n dal dipyn bach yn greini a ddim quite efo'r sglein o'n isio. Lle bod yr hyn yn gallu niwcio yn y microwave. Yn edrych yn gret. Yn edrych yn gret, ond mae dal mwy o shine rhwng hwnna na'r lleill. Mae o mwy o thebyg wedi bod yn eista ar y bynnag tymheredd. Ti angen i greu grisiala yn hirach na fysa fo. Fel arall. Un beth i fod yn ddiolchgar am ydy bod yr amser mathemategol nes i dreulio ar y broblem yma ddim wedi cael ei wastio. Oedd y biscuit ei hun, y peth sa neb yn gweld, yn actually gret. Oedd o yn blasu fatha biscuit tea cake. Oedd o'n crumbly, oedd o'r naws wholemeal na ti'n cael o'n nhw. Yn union beth yn isio. 1 out of 3 not bad de. Os ydych chi isio'r stori llawn, ewch i artisaniaeth.com. So, na chi de, tan tro nesa gethyn dwi efo artisaniaeth.com, wrth gwrs. Diolch am watchad a welwch chi tro nesa.